Nyob zoo na, nyob zoo os yawm txiv txwj, kuv tuaj txog ntawm koj cov teb na. Kuv tuaj txog ntawm koj cov diuj na, tuaj tuaj sab tas mam li txog koj cov diuj na. Kuv tuaj txog koj cov diuj lawm os, saib no yog koj cov diuj na, zoo kawg lawm. Zoo kawg na, hnub no kuv tuaj txog ntawm koj cov diuj lawm na. Tshav ntuj kub kawg na, tsam no tshav ntuj kub heev na. Tshav ntuj kub heev os. Kuv tuaj txog koj cov diuj na, yog hais tias kuv thaij thiab kuv yees kuv muab tso na, yog hais tias koj pom no los koj nco hais tias kuv tuaj txog ntawm koj daim teb na. Kuv tuaj txog ntawm koj daim teb tuaj saib koj cov diuj na. Koj cov diuj zoo kawg na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tuaj txog ntawm kuv tus yawm txiv txwj cov teb na, no yog kuv tus yawm txiv txwj na, kuv tus txiv hluas na, kuv tus txiv hluas nws cov teb na, ntawm no yog nws cov teb diuj na, nws cog diuj xwb na, tsis cog dab tsi na. Kuv tuaj txog ntawm no lawm, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tuaj txog ntawm teb no ces kuv yees thiab kuv thaij tso rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Peb Hmoob txoj kev khwv ces ua liaj ua teb nyob rau nruab roob nruab hav xwb na, khwv kawg nkaus li na. Hais yog txoj kev ua liaj ua teb no xwb ces nws tsis khwv npaum cas na, tab sis yog txoj kev tuaj mas deb heev na. Nws cov teb no mas tuaj kuj deb tsawv thiab na. Tej zaum li qhov tom nws tsev tuaj ces tuaj no xwb ces ntshe twb yog muaj li kaum ntau tus phiaj zeb lawm na. Twb yuav muaj 20 tus phiaj zeb nyob na, vim tias kuv tuaj mas kuv hnov deb kawg na. Kuv hnov deb kawg na. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog li ntawd sawv daws npaj siab saib na, yog hais tias saib yog pom no ho pab hlub thiab pab txhawb nqa kuv na. Yog hais tias leej twg txhawb nqa thiab pab kuv no ces kuv yuav ua tus ntawd tsaug na. Thiab yog leej twg pab kuv lawm, yog kuv tsis tau pab nws ces kuv yeej yuav pab rau nws na. Yeej pab los ntawm tag nrho lub siab lub ntsws na. Yeej pab los ntawm lub siab dawb paug, tsis muaj ib zaug twg uas pab es yuav thim rov qab na. Ntawm no yog taum na. Ntawm no ces nws cog ib co taum na. Cov no yog taum na. Cov no yog taum na, cov no yog taum dub na. Cov no ces yog cov taum dub, cov ntsiav taum dub dub na. Ntawm no los nws kuj cog ib co no thiab na. Kuj cog ib co rau ntawm no thiab. Tab sis qhov no mas saib nkaus li os tsis tshua pom zoo no, yog kuv tig nyob no ces lub hnub ci ci nws tsis pom zoo na. Ntawm no yog taum na. Cov no ces yog peb Hmoob hu tias taum ntsuab lossis taum khaub lig na. Peb kawg na, tsoom phooj ywg, tuaj txog pem no ces nyob rau ib nta roob na. Nyob rau ib nta roob lawm ces ntsia rov rau sab tim no ces pom qab ntug dawb paug na. Tias lawv nyob deb heev na, lawv nyob puag tim uas hauv uas tiaj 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 puag tim qab ntug kawg tim na, lawv nyob puag tim tuaj teb no ces deb kawg, yog saib zoo nkaus tsis deb tiam sis tuaj mas deb kawg na. Kev nkhaus mus nkhaus los ces deb kawg na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab ib tsoom saib, kuv tuaj txog no ces kuv yees ib qho li no rau peb saib xwb na yom. Yog tias cov phooj ywg nej leej twg ho saib thiab ho pom lawm thaum saib lawm ces ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv zoo siab thiab kuv yuav ua tsaug rau tus uas txhawb nqa kuv na. Thiab yog tias nws txhawb nqa kuv lawm, kuv yuav txhawb nqa rov qab rau nws na. Kuv zoo siab kawg nkaus li na. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv coj peb saib li no xwb yom. Mam li sib ntsib dua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Bye bye nej na.